miten hekhen thei pouvin. Chapang teni kidal bangin agel tauvin. Hiche chapang teni thilha mong mong dan a agel jom de. Hilou ahi. Aphat apha hon, aching aching hon ahi. Amani boi hon ahipon, chomkhat sung dinga Pathen in igal jonau Satan te kiphonna dinga ajah hon ahi. Hiche chu idem uvin hibang seisoh kit tauvin dem thei chi ahipoi. Ahile Satan hoilai a kiphong ham in vetsan kiti le hepouve. Pathen in kampi ti hoilai namu ham ti le hepouve. Tujan in iphachen uve. Hallelujah. Tujan in iphachen uve. Mipi bonchauva taona iman diu. Satan te hung kipe pan diu ahin. Meidil a umchan diu atho ahin. Alen neo ibonchauvin Pathen thangvahna pe tin tao hite. Hallelujah. Tao chaina keiman hin nei tang kate. Satan in atho jou tapoi. Hallelujah. Nami hung kon ta na. Nang kon kin ta vam. Athi jong nam pan ta na. Ipan na du thi. Thu kasei pen a chu ha ba na thi na. Pathen thu chu, hin to cham lam sanga hin to. He man chu na. Ahi. Hung kon sese chu na. Thilha piang kon thei chen hung kon tau chu na ha. Ken ka le chen Lhagao mei a ka hal di diu. Amen. Hallelujah. Ko sao te ngai lo. Na mi te lo siu nan ko diu na. Na. Leitol langa. Ha? Ka lenggam u kichai ding. Amen. Chelang hen la hen ta, chelang hen la hen ta. Ipi ham, ipi ham, ajo ana sei chu. Ipi e, ipi e, ti ana. Asa e. Pathen thu hi asa e. Pathen thu, na Pathen thu nasei u chu asa e. Na Pathen thusei u chu asa e. Ha, nasa vang. Mei am bang asa. Tua hela, tua hela, ipi ti ding nati uvam hin sei ta. Ipi nati uva, ipi nati. Tua hi, tha jong kanei talou. Kahat jong kahat jou talou. Na Pathen uvin, athi dinga, nahung ahitan. Lhagao mei a nakihal diu ahi, atin tin. Abana, mi atamjo kathi kit ta. Na Pathen thu ahabi asa, asa intin. Ijeh chu atamjo kathi uvin tin. Tua hi, tha jong kanei talou va. Sa kasa. Sa kasa uvin, tha jong kanei tapouvin. Na Pathen uvin athi dinga eisol u ahitai ti ahi. Mei aha vale ti tau lhagao mei. Pathen in lhagao mei ahal u ahitai ti le te tai. Abon uva. Agamkai, agamkai a. Hallelujah, in hal ta ding te. Jesu min in khon hang te. In the name of Jesus. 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 Satan ho Jesu min in hal taute. Agam agam a Satan ho jouse. Nazareth Jesu min in hal taute. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu thisan in kong kisel gu ve. Hiche Satan thaneina jouse. Tunia pat in Jesu min in kahal uve. Gal jo neipiu Pathen. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Nom am? Praise the Lord. Ijat na hung Na tho jou vam, na tho jou vam? Lakh 8 kahung vang tua, lakh 3 bou kahung. Lakh 8 kahung uvin, lakh 3 bou kaum tauve. Jesu min in, hallelujah. Tha chai ke. Hello. Oh, lai ijat na hung? Lakh 2 kahung uva tua hi, lakh 1 le 100 bou kaum tau. Apa ama hin ve hon. Hethem lou jeh in na chi jong. Totna nei nei uvin. Hilai sport sum dan in i gel uvin. Ajeh chu akihouna ning kahet lou jeh chun totna nanei u le adih nan. Hijongle Pathen in achate khut a hiche gal ati chu Satan gal chu eiho tahsan chate ipeh sau ahi. Taona imang mang jing uvin, kum 100 taona imang uvin. Satan chu itia itha uva, Satan gal chu itia chu isan uva, Satan khut a kona ipi chu ipuidoh ham jong ihepouvin. Hoi ni kai seh seh u chu, Pathen chu ihou a hoi ni kai poupou le lhing in ina gel uvin. Pathen in thaneina eipeh lam jong ina kihet pouvin. Tuna Satan ho hal lihna thei, asai ati uva, mei ati u, lhagao mei ati nauve. Atahsan chate a kona atoh nom chu Pathen in chi chu ahi. Acham hana mo pen ahipon, amani drama tho a, Saikul gam a pat a hung ahipon, akihe jong kihe kha hon pon, mi chom cheh hi hon ahi. Ahinla tunin amanin hahsa chu lhagao mei hahsa pen hon ta. Satan thusei ngai ta, chipi sei. Adam ho jong nikhat le chulai baba hung lung thotho diu. Satan langa pang ho. Satan kithopi a, hilai mun dem ho chu, tua amani a hung tabang bang a nikhat le hung diu ahi ati. Nikhat le hung kipulut thotho diu ahi ati. Amani Satan teni a chamta hung kiphon bang a, adam ho jong chulai mun a, nikho khat le hung kiphong diu ahi ati. Akhuti le pona na ngai tapon. Tona ni ho jong puna pou tin, adam ho jong puna pou te. Chi kau si mai mai kiman ahipon, Ana hethem utin san lhang in jong. Hiche hi thilha lenggam, alak alak thilha hung kona, kimana kihal ahin. Eima i-o changa kamchang khat na ging jou lou ahin. Hiche chu ana, ina hethem diuvin Pakai minin ikitem uve. Nangho la ijat nahung ham? Lakh 2. Lakh 2. Tua hi lakh 190 bou ka um tau. Lakh 2 nahung u. Lakh 190 bou na um u ta. Nabon uva kahal lih diu chu Jesu mina. Athi dinga nahung u ta chu na. Lhagao mei a nakihal lih diu ta chu tun lha hi. Ipi ham nahon natoh thupi pen u hi, ipi natoh jiu ham? Keihon katoh pen u hi a, min Pathen thu ngai phat le, alung kasuhboi u, ka imut sah u. Aban le, ka imut lhuh sah jou phat le, alung kalah kit jiuvin tin, pam lang sese kangaisah jiuvin tin, a in a natoh ban ho alunga kageldoh sah jiuvin tin, aban le, athima houin kai phat jongle kapuidoh jiuvin tin, anatoh bou chu kapuipi sah uva, Pathen thu kangaisah ji lou uvin tin, ka imut lhah sah jiu. Pathen thu angai phat le, kalu lhuh sah jin tin, kalu lhuh sah jiuvin tin, aban le, mi thusei jong donse a kakoi sah ji lou uvin tin, a in langa natoh ho po kageldoh sah jiuvin tin, aban le, a in langa houin kai phat jongle, kapuidoh jiuvin tin, a in langa Pathen thu ngaisang a katia, a in langa anatoh ho jong kapuipi sah jiuva, khai. Nakidal lou diu chu ipi jeh ham, na Pathen uvin, nangho khut a kichai dingin tha ape tan. Keiho kidal ngai talouva, nangho khut a eipe doh tan, nangho nei tha chai diuvin aum tai ti. Amen. Jesu min. Nakidal talou diu tujan. Kakidal talou, na Pathen uvin ama, nangho khut a thi ding ahi sei uva. Pale. Pale. Kakicha pale, tha ngam diu e. Ibonchan taona inei uva na. Pathen in Satan gal isan u chu eipurup piu ahi. Ingaida uva ithei dan a diu aumpon. Hilai doi le kau kiman maimai ahipon. Thil loupi tah hung lhung ahi nam sunga. Thil loupi tah hung lhung ahi. Satan gal hilai muna kasatsah diu, kajosah ding ahi ve ti. Satan gal kiti chu hiche hi ahi. Muthei a Pathen in eikoipiu ahitan. Thilha tampi hung kon u, lhagao mei a ihal lih diu. Damun ju ding akihet tauvin, nangni khut a eipedoh tauvin, nangnin neitha chai diu ahitai. Pathen thangvah in um hen lang. Bonchauvin lunggil in atao tin. Aman asei nom kam khat kam ni sei chai sou tin, abon uva ihal lih diu ahitai. Lakh 7 thi ta. Lakh 7 thi ta. Lakh 8 ka um uva ta, lakh 1 bou ka um u. Keiho, abon chike, kabon chike uva, meidil a ikoi khom diu. Ole, doi pi se ham. Ipi se ham hin le do. Ajole. Na Pathen uvin keiho hi eisugam diu, eisuchai gam tah diu ahitai. Ni nunung ahitai. Satan gam kichai go ahitai. Pathen lenggam nai ta. Pathen lenggam anai tai. Amen. Damlou a hung kipulut ding. Aban ban a hung kipulut ding ati e. Na Pathen u, phatna jal a kipa thu hung sei ji diu. Na dem. Pathen tahsan hon, Pathen phatna jal a kipa thu hung sei diu. Adem a Pathen tahsan lou ho chu dam ding ngaicha hung kipolut ding ahi ti. Aban le. Aban le. Na dem ho vang, adam nung jong le na dem thotho diu. Nikho khat le Satan in apui mang thotho diu. Amahon jong thi lungmonna nei a thi lou diu. Thi lungmonna nei lou a thi ngen chang hi diu. Genthei tah a thi ngen chang hi diu. Nomsa tah a thi um lou diu. Koima chan na Pathen u atahsan lou, keiho kisan in jong katahsan lou. Ahivang thu chunga hi, asai kahet uva. Aban le, hilai muna hung kipolut ho hi, na tahsan lou ho hi ding ta tu chunga, hiche teni jou a pat na hi, ahung kipolut ho hi na tahsan lou hi diu, na tahsan sese u chun, mi na damsah jeh uva kipa thu hung sei diu. Chutile, na damsah ho chu, ahung kipolut ho chu, kipah thei lou diu, aban le na dem thotho diu, amaho thi lungmonna nei lou a thi diu, hah genthei tah a thi diu. Abang nao nei a thi jong um diu, abang kidney kiladoh jong um diu, abang agil hoilou ho jong um diu, nisa nelou a, na dem ho, nisa nelou a, agil si, asung si mi tam ding. Aban le alungboi, angol ti jong tam ding. Iya, iya, iya. Lakh 7. Gom ru gom. Alak alak a le lut tho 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 na. Oh. Tampi alak alak thiu ta chu kap mo he ta mo he. Damuna chi de kivet u. Amani hi na tahsan lou hi diu. Amani hi Satan bol lou hi diu. Amani hi anunga phat le hung thi diu. Tua hi amin. Amen. Hallelujah. Lhagao mei a thua kipeh u he. Damuna jong ahitai kipeh diu he. Thilha te akipeh diu. Ledoh ye po ta sei chu. Ledoh ta sei sei sei. Ledoh tonga ja sei masan ho chu khat cha ka het lou. Thim hon o Jesu min in chomkhat. Aban le, koi ho si pi ti ti. Jesu min in tun a le bonchauvin hung jat ta. Okay. Oh. Tahi abon uva thi dinga hung ahiuvin na. Tampi jong athidoh tauvin. Hal chai keu din. Tahi thi ka na lenggam u ti di tam tu jana hi. Kichai le ta. Kichai le ta. Lenggam o kichai le ta. Hallelujah. Lunggil tah in na tauvin lang. Keinin Jesu mina kan hal hon dei tai o. Thilhate Jesu minin. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu thisan in. Oh, nampi lhagao mei ti khom jousen. Khut jao te Jesu minin. Hallelujah. Khut na jao te Jesu minin. Satan lenggam subei am na ding. Pathen lenggam anai tai ti e. Satan lenggam akichai teng le Pathen lenggam hung lhung dei tai. Alungtah hon jong lunghei pha nei tai. Satan in achim gam tai. Satan lungpu a, lungtah a, tuni chan a Pathen natoh dem nalai hon, i lunghei taute. Satan hon ka lenggam u kichai dei tai ti ve. Satan hon ka lenggam u kichai dei tai ti ve, na kap tauve. Jesu minin, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Pathen laisa teu, taona iman teu mona tho jou pouve. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Chungvan mun noma lhasaten la sa sau tin. Hiche Satan in ho hi Jesu mina amaho hung kipeh tauvin te, lhagao mei a kasung uvin, eiho Pathen vahchoi u te. Galjou Pathen ahi. Chungvan mun noma lhasaten la asan. Ajole bonchai tao diu ahi. Lhagao mei kichoi soh kei u te. Satan galsat nahi ve tujan in. Hallelujah. Chungvan mun noma. Ho neo chu sao te la sao te. Kipeh diu ahi. Satan ho. Ahile Pathen lhesa chaten vahchoi la isah uva, Satan ho damun a ita hi kipeh diu ahi. Anop di dan chu. Hiche Satan gal tuni chan a kum 100 Pathen in hou tauva. Satan gal isat nauva, Satan in neisat kha uve, neidou kha uve ti nahe kha pouve. Eiho lunggel a Satan, Satan iti vang uva, hoilai chu doi kah um a ipi ham jong ihe pouve. Proof jong inei kha pouve. Pathen in eiphatchet peh u ahi. Ajouvin kah u iman uvin, tuin hiche thilha leng, agam agam a leng vaipo ho, kalenggam u kichai vah ding ahitai ati uve, thilha ten akam tauvin. Kum 100 Pathen in hou ahitai. Satan lenggam akileng pan tan. Amachal pan tai, igalsat u ti chu imuchen tauvin, Pathen thangvah in um hen lang. Tuchan a gal eisat peh u le, Pathen lenggam ikehna diuva Satan gal isat nau, Pathen in muthei a eigoi u. Ichate niu hi thilha ahipon. Amani hi mihing normal, amani jong chapang phatah ahi hon e. Amitmo le chonse jeh a tun hilai a kijem hon ahipon. Satan hon jong akiphon ding teng le mihing ajah ahi. Pathen in jong aloupina phon ding teng le mihing ajah ahi. Hiche lhagao hekhen theina chu eihon inei tauve. Vannoi miten hekhen thei pouvin. Chapang teni kidal bangin agel tauvin. Hiche chapang teni thilha mong mong dan a agel jom ding hilou ahi. Aphatna pha hon, aching a ching hon ahi. Amani boi hon ahipon, chomkhat sung dinga Pathen in igal jonau Satan te kiphonna dinga ajah hon ahi. Hiche chu idem uvin hibang seisoh kit tauvin, dem thei chi ahipoi. Ahile Satan hoilai a kiphong ham in vetsah in kiti le hepouve. Pathen in kampi ti hoilai namu ham tile hepouve. Tujan in iphachen uve. Hallelujah. Tujan in iphachen uve. Mipi bonchauva taona iman diu. Satan lenggam beina dinga taona iman diu ahi. Satan te hung kipe pan diu ahin. Meidil a umchan diu atho ahin. Alen neo ibonchauvin Pathen thangvahna pe tin tao hite. Hallelujah. Taochaina keiman hin nei tang kate. Satan in atho jou tapoi. Hallelujah. Hallelujah, loupi e. Satan in Jesu min in chim hen. Satan lenggam Jesu min in bei hen. Yes, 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 yes. Atho jou hon poi. Atho jou pouve, thilha ten. Lhagao mei atho jou pouve. Nampin lhagao mei tiu te. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, in the name of Jesus. Jesu min in hal u te. Hallelujah. Hallelujah. Athi gam tauve. Hallelujah. Oh, Jesu loupina chang hen. Amen. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Achat thei tapouve. Amen ti taute. Pakai kakipah uve. Nachate taona nasanga, lhagao mei kati nauva, Satan lenggam lentah, tujana gal jo a um tah jeh in. Hallelujah. Loupina hung changin. Satan in achim tai. Satan in achim tai. Satan lenggam akichai tai. Hallelujah. Satan lenggam le nam tai. Loupina Pathen hung chang tan tin. Ka nampi uvin Nazareth Jesu min in kahung tauve. Amen. Vevo chan hon tapoi. Hallelujah. Taona thahat dan chu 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 ahitai. Jesu min in. Hallelujah. Praise the Lord. E pu, abul a chin a hin houpi o. Kichai u tam. Hin houpi o, chu sotna op ta nei tai. Athupi dan, la jong isah u athoh jou pouvin, taona jong athoh jou pou. La sa hih uvin ati jeng chu la. Athu jou lou ding, alhagao jong thi thei lou ding, chuteng le hahsa a, tonsotna, meidil a lut ding, chuteng le koimacha kithopi le jong apeh lou ding. Amen. Chuteng le, di chu la. Kei hi, nahahsat thu ho jong hi, mi jousen antu ding, meidil, Pathen, na Pathen tahsan lou ho jong, hiche tobang hi antu ding, meidil a lung le gol, thi thei lou, tamtah le athi jat jat um ding, chuteng le, asung lah a lut ding, ahivang a, alhagao pa thi thei lou ding, hahsa a, Pathen koma ngaidam thum lou ding, Pathen in ngaipi talou ding, chuteng le, koimacha kithopi lou pi lou ding, bang, amu chu, tonsotna meidil a um ding, tua meidil a kache ding. Che tau, che tau, Jesu. Aman le, aman le, che ni ta, che le, thusei chu. Keiho jong hiche meidil a chu che ding kahi tauve ti. Keini lenggam khat che le na, alenggam hon kichai kai che ding. Tonsot meidil a che a nat ding dan chu, ahin sei chen hon tan. Nangho, Pathen tahsan ho jong keiho chena hung ding ahi ati e. Hiche na dinga chu, iche louna diuva chu, inam pumpiu khat jong kidalha louva, Pakai kom ilhunna dinga, Pathen na hatah a itoh uva ipengthah u angai. Pathen thangvah in. Satan lenggam akichai tai. Hallelujah. Akeh khat ama Satan lenggam in amani vaipohna lenggam chu akichai ahitai. Adang ho jong abana bana hung kichai te. Pathen loupina chang hen. Ki surrender na nei hon dan ahitai na. Ache tauve henge. Okay, taona oi pun ta. Nga kipe diu, pengthah lou ho. Okay. Na che ding, tui vot aduchat diu. Oh, Jesus. Ho thi lou ding. Koima na kithopi thei. Oh, praise the Lord. Koma ngaidam athum diu, kingaidam talou ding ahi ti. Achu, achu le. Ai bala, ijat su ke. Ama chu la che ta. Hung kiphondoh sah ahi Pathen. Amen. Ama chu lhuhna sot ta. Houpi la. Khatam. Che hon, che ta, che u ta. Che chu sei ding Pathen in ahin seidoh sah ahi na. Ta hi bon. Praise. Praise the Lord. Amani hi Jesu min a ithodoh diu ahitai. Atahsa hon ahat ngai. Amin hon chu ipi ipi ta mo tho. Ama min Kim. Kim. Ki Kim. Khoi khat a chu hon. Lun. Ga khoi khat a Kim boy. Hung thou da lang hung thou da no. Ta lai chu imu nei ma. Langa hung o Kim. Tong khat a, tong khat a. Thou da. Sam hoi da ta bai. Hita lai chu nei mon ham mo kate. Na nei mon ham. Nei mon ham. Ha? Ka lung avai e. Nang nei mut chu la la chu. U chu lai ta na na mut chu me. Chu ba, tui ga don te, tui ga don te, tui ga don te na lung vai ham. Asam chu horo beta, sam chu horo. Hallelujah. Chi va ko na na mut chu la. Mi la ai pira nei mut ham. Ka he poi. Nei mut lam na he nam. Na he lou. Okay. He, Jamthong gamleng ta na kilou e, nang chu in ti na kibon ta. Pa Jamthong gamleng a chi ta na kilou e hung. Na sa khao pu langa hung don. He ha, shampoo packet thum thum alut lou le, aluchang hon jong chu. Hita lai ta ho nei mut na mo tia sa. Kidang e. Mi ho khu ga ve hon do. Ha? Ka jachat e. Pi. Pi. Jachat sa. Nang la ga ve te. Mi ho khu ve te. Ha? Ha? Wa kin hui no mi ho ka nei mun hon a min nan vet hon e. Mi la kitoh lai ta nang ni nom nei mun. Thum khat mal khat jong het hon lou chu la manin. Achu chu drama ahi tiu ahi na. I kisei khel diu ahi. Hitia chate ni dinga jong tahsan hatna dai tao diu ahi. Anu teni, hichu, anu teni nam vam chi anu umlou di keiho koma um dan hija. Adalhah u na. Anu teni adalhah u hija. Ama hi anu um deh ta. Anu um le hung o. Hepun shampoo chona din api gon. Alu chong anian behseh. Ama hi anu ahi. Min phitam nang min chu. Vahneithem nu. Oh, phai kipan, kipan. Ama din na. Oh, le. Oh. Na pu chibai bon han ta, chibai han ta pu pun. Man na nu shampoo na chon ni na pi han chu me. Na chong anian behseh. He nge nge. Man room langa na pui to. Taona khat neiu tin kikhen u te na. Mipin la jong i sakhom tauvin. I bonchauvin, i taokhom tauvin, thakhel in evangelist pun. I kikhen theina diu taona hin nei tin chuchu i phat nu chaina na hi tante. Pathen henga taona nei u hite. Hallelujah. Hatchungnung ka Pathen u, nachate hichan geiya nei umpi nau kicheh tah in kamu chen uvin namin theng kahin thangvah uve. Nangma thilgon ho mihing in ipi hung lhung ding ham imacha kahe ji pouvin. Tunin jong Pakai hitobang thilsoh ding ho imacha hetna jong kanei pouvin. Nalhachanu le keima le loite ho jong kin chom chom a kaga lhai uvin. Pakai hinlah hilanga thilgon le tohgon tampi nangman nana koi in. Hiti ho jouse tuni lhan nalhacha hijat neihin puikhom uvin. Nathilgon le natohgon te ho aban ban cha mihing chihna hetna thaneina imacha umlou. Hiche nangma program kitup tah a kachai tah jeh uvin, hallelujah, namin theng kahin thangvah uve. Nagal jona neichan tah jeh uvin namin theng kahin thangvah uve. Muthei a, hetthei a, Satan ho kipeh a, athohgim nau le achung uva lhung ding gotna nakoi te ho kamit tah uvin kamu uvin, namin theng kahin thangvah uve. Pakai, na Bible a jong abonin kamu uvin kaja uvin, mihing ten lungtahna kalung u kahei but tapouvin Pakai, nangman hetthei chang hin iti hin, lam chom chom in neikou vun. Nangma helouva, nangma deilama pengthah louva, nangma deilama kachon louva le kajutna diu le kathoh ding ho jong mit a muthei changin kana khang uvin, neijahsah uvin, neimuchensah uvin. Hichan geiya neingailut nau, nei-it nau hijeh in namin theng kahin thangvah uve. Neingah jing uvin, neikou jing uvin, neikhongai jing uve ti kamu uvin, nei-itna lom lom uvin, neingailutna lom lom uve Pakai. Kabonchauva thohgimna damun meidil jon louva, tonsotna kisihna mun jon louva, nangma angsung van muna nachate kabonchauva kalhun diu neideipeh nate ho Pakai aloupi e. Hiche Satan gal jo a suhchimit na aumna chunga kipa thu kahin sei uve. Mabana nachate neisat uva neimangcha jing diuvin napanpina hin thumin nakhut nakivopsah in, loupina le chaina jouse nangma kahin peuvin, khat cheh a neilhonpeh uva neimangcha diuvin Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Amen. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh u hen lang. Pathen Lhagao Theng thilbol theina avantil ten nalhonpi cheh tauhen. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nahung kisil theng tan a. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah.